Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Салам-маршалла ду, даймахкой, мехкарий, доттагӀий, накъостий. Вай хьуьн беш, тӀаккха хьаннашкахь ду, тӀаккха хьаннашкахь тийна таппаьлла ду. Дека наггахь бен олхазар ца хеза. Тесна кӀезиг маша ю. ТӀаккха адам лелар кӀезиг ду. Тоххара даиман дуй хьуна обедчик хуьлий, тӀаккха дечкан ара волий, цхьа дуй хьуна вахархо вогӀий, тӀаккха иштта адам лелар, хӀинца бакъ ду. ТӀаккха хӀо тесна ю шайга, таппаьлла ю. Вайна ма-гарра. ТӀаккха цундела дукха хӀокхуьнан ша долу хазалла. Ӏаьржалла дац кхузахь. Ӏаьржалла яц. Чёрный негатив яц. Вот такая красота в природе, да, дийца. ТӀаккха тайпа беца хьожа ю аромат леса, аромат цветов. Так. Такой приятный, да? Чувствуется аж лёгкие, лёгкие расширяются намного больше, чем обычно в жизни. Да. Вот как-то вот так на Кавказе. Так что иштта хьал ду даймахка. ТӀаккха Веданан кӀошта, Элстинчу лаьмнашкахь, аргинашкахь. ТӀаккха дий хьуна дӀагӀур дац вай. Вай ваьшха ду. Лап аьлла цхьа чан дуй хьуна борз дуьхьал ялахь. Вайгахьара телефон йоцург дуьхьал кхосса хӀума яц. ТӀаккха вай царна дан хӀума дац. Амма шен бӀаьрзел йолчу, шен акхар йолчу, дӀадуьйцуш ца кхеташ йолчу чено берзо хӀун кеп хӀоттор ю ала вай йиш яц. Аса бакъ ду. ТӀаккха далур дерг цхьаъ ду вайга, кхераделчахь дитта тӀедовлар. Амма бакъ ду, и ча а дитта тӀейогӀуш ю. Ча борз ялахь, то есть хьакха борз ца ялахь, ча дитта тӀеялуш ю дукха чӀогӀа паргӀат. Иштта сайн самукъадели шу а даккхарца, хӀара Ӏалам дайна а, кхуза со кхаьчча садаӀарна а, лап аьлла кийрахь, тӀаккха дуккха а дона пехаш цӀандели сан. Ӏаламат дуй хьуна. Массо а тайпана заза, зезаг, буц Ӏалам, хьун Ӏалам, тӀаккха ӀатӀара хьожа. ЧӀогӀа паргӀато хилла суна. Бакъ ду шуна иза, бакъ долуш, харц дош доцуш. Кхузахь Ӏе йиш хилча, хӀо метта четар а тоьхна, четар а тоьхна, ну, мел кӀезиг цхьа ши-кхо де, дуккха а кӀезиг даккха дезаш дара ша, инса а доцуш. ТӀаккха кхо хьан са а метта хӀоттор дара. ТӀаккха гӀаьхьа болу пха а меттах боккхур бара. Ойла а, кхетам а Далла тӀе ерзо дера. ТӀаккха ча а, борз а, кхин ялг а аха дайча, хьан са дутлур дара. Кхерам даг чу богӀур бара. Кхерам даг чу беача, вай тӀаккха синкхетам меттах хӀутту. ТӀаккха цо болх бо. ТӀаккха самосохранение олу-кх. ТӀаккха хӀара хӀун ду те, хӀун важа ду те олий. Далла тӀе болх буьллу. ТӀаккха эццахь Дела вевза. ТӀаккха эццахь марзо кхоллало. Эццахь дуьйна цуьнгахь ницкъ буйла хаьа. Ойла тӀе елхайо, доӀа делхадо. ТӀаккха иштта оцу балах ваьлча, тӀаккха дуй хьуна цуьнах дукха дийцар хуьлу, хаза дуй хьуна алар хуьлу, бахар хуьлу тӀаьхь-тӀаьхьена. Иштта ду-кх хӀара Ӏалам. Кхуьнан дахар иштта ду, кхуьнан барам иштта бу. Мегар ду, мегар ду. Вай лаьмнашкахь ду. Цу тӀе ду вай ваьшха, цхьа а таг вац вайца. Вайна оьшуш вац цкъа хӀинца. ХӀунда аьлча дуьненан къамел хьалха а долий, дуьненан къамел дан ма дайта вай уггар хьалха хьаьжа тӀе доьгӀна. Нур ма дай дуьненан къамел. парз хилла дуьйцуш. ХӀокхунах дуй хьуна ирс эца а, кхунах сецца жимма дона ладогӀа а вай йиш ца хуьлу, хӀунда аьлча цхьаъ века, важа века, Ӏаллай-валлай олу, цуьнах тӀаккха базар хуьлу. Иштта хьал ду, шайна дарба лаха, тӀаккха жимма хьун чу а гӀо, цу тӀе а гӀо шаьш, керахь гӀаж а ма хьо, диг а ма хьо, топ а ма хьо. ХӀуъа дуьхьал ялахь, хьан даго, хьан сино эккхийтина болу кхерам, хьан син паргӀато ю иза, хьан лазар дӀадоккху цо. Хьан лазар дӀадоккху цо, хьан са меттахӀоттадо цо. Хьо мохь боьттина дуй хьуна. Тоьпаш эца, герз эца вахча-м. ТӀаккха хьан вахарх вахар ма ца хуьлу. Дера ца хуьлу. Хьо акхаро воьдуш ву. Эккхаро воьдуш ву. Хьо хьайн са чӀогӀо воьдуш вац, хьайн са меттахӀотто воьдуш вац. Са меттахӀотто деза дуй хьуна. Цхьана хана чохь паргӀат вехар ву хьо тӀаккха. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд.